amaze kubivuga kuva ashikira ubutegetsi. Hanyuma rero dushaka kwibutsa kandi kuva aho yabivugiye impunzi ntizitaha ku bwinshi, nawe ni arabibona. Mu bisanzwe yari akwiye kwibaza igituma impunzi zidataha ku bwinshi kandi yama yazihamagaye. Tweco twashatse kumwibutsa no kwitibutsa ubutegetsi bw'u Burundi nuko impunzi ntizahunze umuyaga, zirafise ico zahunze, ico zatinye, kandi muri rusanga abarundi bose barabizi, nawe nyine arabizi. Kenshi muri rusange izo mpunzi zahunze inzego z'igihugu zibahohotera, nazo nyine zirazwi, ni perereza, ni gipolisi, ni intwaro yo hagati mu gihugu, ni ukaca wongera ko nimbonera kure. Muri rusange nta cuka gihumuriza impunzi. Ico umukuru w'igihugu yarakwiye kumenya rero nuko kugira impunzi zitahe samajambo nibikogwa, nakore ivyo abwizwa gukora, nafata ingingo abwizwa gufata kugira impunzi zonyene zumve ko zitekanye. Rega burya impunzi umutekano uri mu mutima, uravyumva kandi urakwirikira nibiba mu gihugu. Ubonye yuko hari ikintu kiriko kirahinduka uravyumva, ntibarinda no kukubwira ayo majambo, wewe nyene urate ugatekera ukabona uti ibintu biriko birahinduka koko. Nivyo rero tumubwira nakore ibikogwa byo guhumuriza impunzi. Urumva mu majambo yavuze mu misi heze avuga ko bamenyesha makuru bahunze, yumvira urinze uri umukuru w'igihugu wenyene akavuga amajambo benayo, yifatira mu gahanga abamenyesha makuru abita abansi b'igihugu kubera bafise ico banditse bavuze ku bintu uko biri. Wewe umukuru w'igihugu arinze yifatira mu gahanga abamenyesha makuru bazwi n'abarundi no mu makungu, we impunzi isanzwe wibaza kwica yibaza gutati ico gihugu je notaha. Ikindi naco twibukije nuko muri no minsi hariho nk'abahora arabanywanyi bo mu mugambwe CNDD-FDD canke abandi bari bacuditse n'izo ntwaro bataha bagashaka kubikoresha nko kumengo ngiki ikintu cahindutse ari kiriko kirahinduka. Nta cahindutse na gato. Umva bari n'abantu bo mu muryango wabo basubiye mu babo no mu vyabo. Ibyo ntaco bivuze kuvyerekeye impunzi ku bwinshi. Impunzi ziri mu makambi muri bino bihugu n'ahandi. Umukuru w'igihugu areke kuvuga amajambo, naje mu bikogwa afate n'ingingo. Abantu niyo zifata zikaboneka, abantu bazohunguka atarinze no kuzarababwira ngo ayo majambo yo ngo ni mutahe.